Ассаламу алейкум. Та имам Шамиль герой вац, слабость проявить йина цо, гӀазкхаша дац ца дина, цхьацца цунна ле мегар дац олу. Делахь, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Суна бакъдерг схьа а абсолютно тӀаьхьало йолуш хӀума ца хета суна, иза герой хилча, ца хилча, муха дийча тахана Делан некъа тӀехь къа а хьегна, шега далуш дерг дан а дина тахана, сдаться деш хуьлу Делан элчан, сахьабаша дина сдаться, масалан, цхьаболчара. Ткъа уьш геройш болчу дӀа ца бевлла, я Делан элчан ца бевлла, я Делан элчан сахьабашна а ца бевлла, масалан. Иша Ӏасиме хилла йолу жамаӀат. Ӏасим ибн Сабит вара моьтту со иза. ТӀаккха Делан элчанна бахийтина хилла болу, масалан. ТӀаккха тахана Делан некъа тӀехь къа а хьегна, муха ле а, цу хьокъехь дерг цхьа муха а дийча а тахана, цхьа билггал къегина ма дац иза вай тарих, оцу Делан мостагӀаша, муьжгаша, тахана и дӀахьулйина цара, ягийна цара, цхьа а жайна ца дитина вайна, цхьа а хӀума ца йитина, цара аьлларг бен вайна хууш хӀума а дац. Цигахь лелларг вай, масалан, элирий бахарший доцург, вайна хууш хӀума а дац, цундела и хӀума цхьа кега а ца деш, дуса а ца деш, иза Ӏаддитта чӀогӀа ледара иша ма дара, валлаху аӀлам.